Upasīvasuttaṃ. Eko ahaṃ sakkamahantamagohaṃ, iccāyasmā Upasīvo, anisito no visahāmi dhārituṃ. Ārammaṇaṃ brūhi samantacakkhū, yannisito oghamimaṃ thareyyaṃ. Ākiñcaññaṃ pekkhamāno satīmā, Upasīvāti bhagavā, natthīti nissāya tharassu oghaṃ. Kāme pahāya virato katāhi, taṇhakkhayaṃ nandamahābhipasсе. Sabbesu kāmesu yo vītarāgo, iccāyasmā Upasīvo, ākiñcaññaṃ nissito hitvāyaññaṃ. Saññāvimokkhe parame vimutto, tiṭṭhenu so tattha ananuyāyī. Sabbesu kāmesu yo vītarāgo, Upasīvāti bhagavā, ākiñcaññaṃ nissito hitvāyaññaṃ. Saññāvimokkhe parame adhimutto, tiṭṭheyya so tattha ananuyāyī. Tiṭṭhe ce so tattha ananuyāyī, iccāyasmā Upasīvo, yughampi vassānaṃ samantacakkhū. Tattheva sosīti siyā vimutto, caveta viññāṇaṃ tathāvidassa. Accī yathā vātavegena khittā, Upasīvāti bhagavā, atthaṃ phaleti na upeti saṅkhaṃ. Evaṃ munīnāma kāyāvimutto, atthaṃ phaleti na upeti saṅkhaṃ. Atthaṅgato so udavāso natthi, iccāyasmā Upasīvo, udahu vesassa thiyaṃ arogo. Taṃ me munī sādhu veyyākarohi, tathāhi te vidito esa dhammo. Atthaṅgatassa na pamāṇamatthi, Upasīvāti bhagavā, yena naṃ vajjuṃ taṃ tassa natthi. Sabbesu dhammesu samūhatesu, samūhatāvādapatāpi sabbeti. Upasīvasuttaṃ niṭṭhitaṃ.